Desde que aprendimos a secar el pelo correctamente, no paro de recibir mensajes pidiéndome recomendaciones de secadores. Así que hoy te cuento cómo elegir tu secador perfecto. Conoce la marca. No es lo mismo una marca que hace de todo que una especializada en el cuidado capilar. Piensa que si una marca se enfoca solo en el cuidado capilar, pone todo su foco y esfuerzo en las investigaciones y las mejores tecnologías específicas para la salud capilar. Conoce tu tipo de pelo porque esto va a determinar los accesorios que necesites. Si tienes el pelo liso, vas a necesitar una boquilla estrecha. Si tienes el pelo rizado, un difusor es imprescindible. Y si tienes el pelo ondulado como yo y no te decides cómo te gusta llevarlo, mejor tener los dos. Y por último, revisa la ficha técnica. Asegúrate de que tenga mínimo 3 temperaturas, 2 velocidades y revisa la tecnología adicional que tiene. Por ejemplo, el secador de Oxy Rituals de Bellissima cuenta con una boquilla Scalp Massage que masajea el cuero cabelludo y además cuenta con la tecnología de oxígeno activo que purifica el cuero cabelludo, protege la fibra y prolonga el color. Para mí es un secador súper completo porque sirve para pelo liso, rizado, ondulado y además cuida el cuero cabelludo. Y si tú también quieres probarlo, ahora puedes conseguirlo con un 27% de descuento por Black Friday en la página de Bellissima. Y si lo pruebas, no dudes en contarme cómo te va.